Ni lethot ta ako nelitum labangso achatai along kevang, nelitum methang channel along labangso achatai kevang along kevang aputhak ke lahenlo, ison sonni. Hala nelitum a-comment along nangpidun do, nelitum a-channel along comment nangpidun do. Lapu Chinghon asar aphan pulo, ing-udun ta barari kang-u pu alamthe. Kang-u pu alamthe pen ajoksi nelitum abangke, pini abangke labangso comment nangpidun, abangphu ke nelitum jongdedetpo, seta halabangso kang-u pu ketok, halabangso amonit nangketokdunvek abang aphan labangso alamthe si nelitum pupo. Alang aphan pulo je, ing-udun ta barari nahok ta ledunde, me meeting ledunde amonit pusi alangliphan kipu. Lasi labangso aputhak alangli pen chingki chethanji si neli vanglo. Tangte nangliphan labangso ilitum achatai along inut amonit alangli kang-u pu nangliphan nangkepu, labangso aputhak nangli nahok ta ledun thekthe amonit kang-udun ta barari ke chokche pu. Labangso aputhak nangli kopilo, halabangso amonit aphan nangli kipuji lapen Karbi Anglong arat atum aphan nangli kethanji labangso alam aputhak. Alangli kipu abangsi Karbi Anglong ta hemprek vantan puke. Lapen alanglisi la Karbi kurpho arat aphan ta pirthe lun tumu, la kadokave lutun lammet anta alanglisi thanlor puke, alangli keledun abang. Lapen non ilitum tribal arat kesung keduk, ihidi ilongle, ibari ibathum, idim iklong an bang nangdothai. Lapen ikam ijam anta bang nangthithai. Alangli kedun thek abang, alangli kachinidun abang, mei meeting ta keledun abang, alanglisi klemthu lap puke ante, non ke ante. Sita chinitha nangli. Neli nahok damde, nahok lele, to nangli nangpulo lele detlo. Sita neli athek kaprek, along kaprek alam, a-video along kaprek alam, kosonte belek alam. Halabangso nangkang-udun thap puke, nangpuke, neli kadokave aphan le kachiri dam ta kali, neli methang APHLC arat aphan kachingki kachethan chapter along, halabangso video along si labangso comment kelong apotsi nelitum nahok lele sita rat angno chiklanglo. Rat angno chiklang haihe, ning alam chethanthe. Nipute lake chongthui chomosoi akamlo. BJP along apoisa hangdunpo kejokji APHLC. BJP along poisa hangdunpo kejokdunji, abhut kejokdunji ha Congress along, ha ADC along. Neli inut lapuson amonit kali. Neli ke non BJP atum along ke neli ke 1 toka puta chodunde, athe ne chodun ta ne ot avedetlo bisar la. Neli jokdunde det mati. Pen neli ke APHLC pu thandak mati. Nangli ta lapuson chepaklang dak tha he. Rat athengno. Chepaklang thudak abang keme. Chepaklang klekle atum henlo kechokche ke. Lasi nangli nahok ledunde, Dipluso ale ing-ukong oi. Non nelitum ase ke dak Dipluso chot kalilo. Orwar si nangchethanglo. Orwar labang ke lang theklong atum anke dak theklokpo. Arje detlo, alam detlo. Nening aklong alam anta chethan daklo, chethan laplo. Lapen halabangso ke neli ke Sar J I Kathar aphansi neli labangso message ke kipi. Kachoro message. La kadokave alam madu aphanta neli patang ponpe, nelitum APHLC arat atum aphan pensi nelitum kachingki rap alam chot. Sita nangpalangdun nang, kadokave Karbi solangdo arat. Wala. Ta nangli abang ke ing-udun thap rari. Sita nangli ta Karbi penang apot. Neli rong aso alon rekta avedetlo. Nangli BA tong porhi, ne MA tong porhilo ne. Nanglun tong athe kene, tomo tong athe kene, porom tong athe kene, pothi tong athe kene. La nangbong pu seta nangli ke kachinghon kave ajoine si neli rong aso chot aphanta kang-u kang-an pu-etlo. Sita neli nangpupe. Athe Karbi lo nangli. Apot Karbi hian kacharvo ke heno. Lasi Comment kipidun abang nangpidunri aphan kali, comment nangpidun. Ita ne kangton, ne keperem, ne keputot puke. Ilitum chipu ra level lo. Non kahora bang sakori kechoklem atum aphan ta bang asakori thanpetpet ha bang aphansi jokrong pute ente. Ha, PGR, VGR along ne ko-an pu ne kachisong anta chunche ke ente. Hala kepachunche atum aphan ta pudun tha he. Pudun hai he. Ji sita laso monit kaporhi ta ave rong aso chadi po. Ne pu ja thangta nangpu thekthe pusi. Nangkematha besi nangli nangpulo to nangpulo melo. Neli bang nangpupe. Kejunu-e the ta nangpupe. Nangpu ta ingtungte. Keningje ke hai he doi kalilo. Pirthe alam ke ta ningje-etlo. Seta nangnelo, kedamtang an kedamtanglo. Kacharvo kachingthik, kachiputot chipusit, khei hijan, Karbi hijan, e-ok hijan, evi hijan, hem isi hijan, puriar hijan. Nangnelo puri chu neli lason adim along dam ingtungtelo. Lahai bang ingtonlo na. Lasi nangli ta comment pen ne pidunri aphan kali, ne pidun tame tame kachipere kachipheleng abang ke ning samji. Sita monit atum ke lahelo. Nangli jongsi bang aphan akeho le phinlo, bang angho keho phinlo pute, nangliphan ke akeso lo nai phinji. Nangli jongsi bang angho kephik phinlote, nangli ho nai phinthuji ke akethor lo. Lasi kachipu poling kali don atum. Ilitum kesorsar poling kali. Ilitum hem hongthu charjap som nangji alam angdeng ta do. Dei, lasi kopima itum chepere chepheleng ta lamsam lamdak pen chepere chepheleng ke ning nangsampik hangja. Sita hanthor choseler hui mati di. Lasi la hanthor ke chipi nangne nana ta. Mame man ta aning ithi pen pen apot jumeme juno tahai neli pupe. Athe neli rong aso. Nangli nangpulo bujije pro di. Ke bujije pu asonte, nangliphan nangton thorthor de po, nangli kang-u kang-an apu ke jontu du si kang-u puji pen jontu aphansi. Aleng noi kaningje puji monit atum ke. Kaningje ke soi ta puji. Kang-u pu ke jontu atum aphan, neliphan jontu nangpu alo, neli nangpupe de thangta. Ta lason neliphan chot kalo, badu bando lahai comment pidun thap ra na kelang selet, kelang hijim, kepudun tot, kepudun sit, lahai ke nangli ingtonkok ngoi anke. Hala nangli kechoro dole choro dun thekser le pute. Hala kero kelong abang, nangliphan ning ingsamji. Bonta, ro dun ta thekthe tang thekthe le pe dodun joi no langdun aren. Mane thang comment ta pidunde. Thang ta pidunde de non langdun aren. Thekthe le pute, dane dodun joi no lang aren ning chibi no lang cholo. Lasi pading-o-elo, la kelang arat laso channel ketheklong atum an sitame, lahai pen ajok itum ho. Social media ekdom YouTube, WhatsApp along damra nangne. Ni kachisorsar abang ke nang he. Athe theklok abang nangpu tame. Halabangso arni neli kaningje ke APHLC arat, neli methang arat aphan. Klem rapet dam rapet atum aphansi neli kachibisar cho. Kadokave aphan neli patangte. Lalo hede. Kopine video kaprek kaprek along do tahai, ave tahai, halabang chini dal. Ta labangso video along comment lapuson pen apor halaso arni neli Sarjai Kathar, lapen ane Gorsing Timung, lapen dai atum Duar Bagori angbong alam lahai si itum chethan cho. Lapen neli ningje cho. Lasi son kaprek ader apot halabangso comment nangpidun long abang nangli chokche dal. Lasi non kevangji pen abang ke lapuson klemkledet si itum Karbi khei, ok te ok, vi te vi, khei te khei, Karbi te Karbi, itum la kedoji aphan, ning isi kedoji aphan abang le charvo chingchek chepin pen dolo na. Neli pini ke ningje dam-o-elo, alamthe mata, neli ke ningje chepo-oi ra ingtungte, ningje cheparong ra ingtungte. Ta nangli comment abang son ke neliphan chok kali badu nangpidun re. Jongsi langtungte pulote ingpudun non boncheng. Dei. Lalo. Seta comment abang ke lapuson kang-u tangho pu ilitum ke jontu kalidet apotsi. Lapuson abang ke chipupedet asonte mesenji pusi neli ahin pen setame nanglitum aphan kadokave anuttin a-channel aphan tame lapuson a-comment abang ke kipipedetji aphansi neli ahin pen setame choningrilo. Pini ke lapu-ansi nelitum labangso